Malɛ, malɛ. I don't know, dee yɛn a share. Cäŋ na guic ni di ci ben. The number of people. Mi liŋ yɛn a dee yɛn a gɔr piny gɔaa. Gɔaa, ruac ɛmɛ wëë kä ŋuɛ̈ni ɛlɔ̱ŋ. Ŋuɛ̈ni ti la ŋuɛ̈ni Gambɛl. Ti la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti cieŋ rɛy Gambɛl. Nyɔk. I'm sorry. Nyɔk ni diaal tin kɔn tin lɛt kä Kɛbɛlɛ ni. Ciɛ zero ni Kɛbɛlɛ. Go̱o̱r jɛ bä bia jɔk bia liŋ. Walɛ ti situation mi jiɛk mi kärɔɔd lot cɛ tuɔɔk. Kä cɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Kä ta̱a̱ cɛ tuɔɔk jɛ. Ci kɔn rɔ da̱ŋ update. Almost kɔn ni tɔt. Kɔn ni kum bä ca la lät kɔ dee gaŋ mi di̱t dee rial kä. Thil wi̱i̱ lɛ wal luac mac ɛ walɛ. Lät ɛ kɔn Nuɛɛri thilɛ bɛr mi ciɛ lɛl. Sometime jɛ la la da jiɛk jɛ lɔŋ la wä nɛnɛ. Ni di kulɛ guic a lät ni kɛ riɛkdiɛn kiɛ nyuth kɛ wä nɛnɛ mɛ riɛkdun. Kä bɛ tekɛ tha̱a̱ŋ nath ti guɛl kɛ wä nɛnɛ dee dor dee gaŋ la wi̱cdɛ la ca yiec. La situation ni ci tuɔɔk. Targa jakä jɛ, Thul Biɛl jakä jɛ kä New Land. Ɛnɔ. Mi ca jak dhɔl bär ki tɛŋ, dhɔl bär ci kɛn jak nɛɛkiɛn kä kadä. Gat bär na jiɛn kɛn kä kadä. Almost kuk la pay gɛɛr tɛ kɛ couple minute ago. Cikɛ cop kɛ ilɛr. Pay ruac kɛ ran tɛ. Ɛn kam dan guam mi ca ŋuac kɔr in dee kɛ cop. Kɛn kɛn jiɛn in. Thak mɛ tɛm ruac kɔn in couple minute bä ben kä live jɛn thak kuk lɛ jiɛn kɛ jɛ. Kuk lɛ gɛɛr kɛ riey wä kɛ kui̱ jiɛɛr. Jiɛn kɛ kɛ jɛn kadä. La kum mi lät ni jɛ la thuɔk nɛnɛ go̱rɛ jɛ nɛ to dɛ kɛ käp. Dee jiɛn kɛ kui̱ yiër. Dee cop kɛ lɛr, dee cop kɛ kadä. Dee kɛ ŋak kui̱c mi. Kä dee na jiɛn kɛ piny. Dee kɛ guɔ̱r. Nɛ to dee kɛ käp ci kɛn dee lɛny. Ko cia go̱r nɛnɛ tem bia lat, ki cia guic nɛnɛ bia na bia kɛ luäk. Ji̱n ti yɛn go̱o̱l in yɛn akɛ jɛ yɛn la kum kin yɛn gan wär ti lɛt kä kum yɛn diaal. Thul Biɛl mi wal muɔc duac mac ca go̱r ni diaal. Duac kɛ jɛ mac la nɛnɛ go̱r ni ciek Doctor Gat Lɔrɔn. Information ca kam kɛ ca kam nɛnɛ ciek Gat Lɔrɔn kotɛ jiɛnɛ. Wek kɛ jɛ Nuer zone. Ca targa Thul Biɛl ca thur ca kam kɛ. Ma ca targa Thul Biɛl ca kam kɛ ma. Thul Biɛl kɛ diɔk. Thul Biɛl ti jɛ la convoy. Ti Thul Biɛl ti kɔ nhiam ci kɔ nhiam, Thul Biɛl ti jɔk jɛn bikɛn bä duac mac. Ŋäc kɛn wä jɛn Thul Biɛl ti ciek Gatluak ti thin. The same way bä ci kɛn wä ca wä jiäk ni cien ni la cien todɛ Gatluak. Most ni ca bar kɛn diɛl kɛ ni la cien todɛ. Tha̱a̱ŋ nath maar kɛn kɛ tha̱a̱ŋ nath ci kɛn maar kɛ. So tin ci tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ bi ciɛ muɔr bi kuak yio̱w thupikɛ kɛ mɛ target yɛn number Thul Biɛl ɛn jiɛn kɛn a ko thor kɛ jɛ kɛ jɛ New Land gua jiɛn nathin gua kun nathin. Cua kul jɛ kɛ kɛ. Ci Kuoth dhɔr yalä kɛ kɛn ɛ go̱o̱r nɛnɛ bä wä jäŋni jɛn Thul Biɛl ti thin. Ɔ go̱r kɛn action in di̱t bi tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ bi lɔc nuɔ̱ɔ̱ri bi ca jɛ ca lat di cäŋ kä ca nyɔk lat. Mɛ guam ci wä ɣöö nɛnɛ thil duel jɛl kɛn diaal kä moc kɛn na. Tuɔɔk kɛn a tɛk mi lɛt kɛn. Almost. Cä mi lat ɛ kɛ Friday. Kɛn a jɛn jɛn ɛn ci tuɔɔk. Cɛn lan ɣöö nɛnɛ bä yɛ lat ŋɔak bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ci jɛ lat ɛmɔ. Cɛn gaŋ ni, cɛn la rɔɔdɛn a rɔɔdɛn gaŋ. Duŋ ni kuoth la ilɔk ɛ cap ca lat yɛn ɛ. Bi ru kulɛ kɔn gaŋ kɛ nhiam. Bɛ ji̱ kulɛ luäk. Cɛ i̱ bi luäk baŋ mi kiɛ rɔ tuɔɔk gaŋ. La mɛn ji̱ tuɔɔk. Jiɛth a lɔc nath. So mɛ kulɛ jiɛk a lɔcdɛ lɔŋ ci ma wä nɛnɛ ci duɔ tuɔɔk. Kɔnɛ mɛ la tuɔɔk ni ciaŋ thilɛ mi la ji̱ diet wä ba na näk wi̱c dee dum ni ba kɔn näk bi na biɛt. Riɛk dee jiɛk lɔcdɛ lɔŋ kɛ ni la kuɔr ta̱a̱ ma raar nuɔrɛ. Kɔ ŋäc kɛnɛ gua̱a̱r nak na thini ciaŋ, ŋäc kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p la na cuɔth kɛ jɛ, ŋäc kɛnɛ gua̱a̱r la na jiɛn kɛ jɛ. Ŋäc kɛn duɔ̱ɔ̱p dee kɛ käp kɛ jɛ. Gambɛl te kɔn diaal thin. Pith kɔn ti ŋäc kɔn dup dee na kɛp kɛ ram la ram ciak ci mi ci nɔmɔ na dee pɛth kɛ wini dee jek dee dee ŋa̱c. Ni kɛ thaak tuɔk duɔr kɛ mi thul bil ti cop patrol ti cop diɔk kɛ ŋuan dee ni ci kɛ wä kɛ kui̱ yiëë ci kɛn ŋɔc kɛ dup ilɛ. Cakɛ pɛth. Ci tha̱a̱ŋ na thin la kula kɔn buɔy kula la jal kɛ kɛɛl cɛ kɛny piny cɛ ŋuany ni cɛ kɔriɛn. Dee kɛ communicate kɛ telephone cäŋ yieth kɛn kɛ dee ŋuaŋ dee ŋak kɛ kui̱ yiëë dɔŋ. Dee kɛ jek kɛn na. But you guys don't want to do that. Cia go̱r lɛ niɛn. Cia go̱r bia ŋaŋ ni kɔn nɛy tin kɔn kual näk ni cie manɛ. A jɛn cia go̱r bia lat. Tam ya sa zina. Mi jiɛk alɔŋ. So the situation ni ci tuɔɔk. Ciɛ bär tekɛ problem dɛ. Bär wä kɛn lat ni mi ca lat kɛ lɛt. Jiɛn a kä kɔn kɔn nuɔɔdɛ ni kä Nuland. Wä thop kɛ targani tin jäl kɛ ni tin dɔŋ dee kɛn a go̱r bi kɛ ni dial ni kɛɛl at once. Jiɛn a ni kä kɔn. Imagine. Pɛth kɛn thul bil mi tekɛ kɔn bɔn mi te dee cɛ thin. Dee kula ŋa̱th mi pek di mi dee kɛn kuar kɛn ŋa̱th kɛ jɛ. Wä ci kɛn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ te kɛn kɛ na ti lät kä kumɛ ti guic kɛn nɛnɛ bi kɛn dee jiök ri̱i̱t rɔɔd, bi kɛn dee jiök käm rɔɔd cuɔ̱ŋ, bi kɛn dee jiök cunɛ guur, cunɛ tɔ guur. Ti diaal tɔ kɛn diaal jiɛn kä kɔn. Ɛn tëë kɛn mi di̱i̱t mi la na gaŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi la na gaŋ ɛlɔ̱ŋ, mi la na gaŋ ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ kɔn kɔn wɛrɛ kɔn sensitive ni. Social media mi go̱r kɛ use kɛ jɛ kɛ dup ti gɔw. Mi la na bä raar tɛ bä ci ɣöö na bä kɛ lat ba lar ŋak kɛnɛ ŋak kɛnɛ ŋak. Ce̱t kun diaal kakä. Ji̱ ram thop tar ka kɛn diaal mɛ ji̱ ram thop information kakä. Ram ya däman näk ɣöö yɛ wec jiɛn wec wä näk ba wa mak lɛl ɛmɔ. Cäŋ wa nyuɔk proof ni nɛ ram ɛ jɛn jek duɔr la thuɔk jɛn ɛ ca jek kä jek jɛn jɛn jek ram ɛ jɛn jek bar mɛ. Bä ben la problem kɔn bi yieen kɔn kɔrɔ bä rɔ luɔc kɔn. Bi ko̱r di̱t ɛ kɔn kul tɛr kä ni näk na bä pak. Ca bi jɔc kɔ bu nyieni kɔn kɛ bär, bu nyieni kɔn kɛ rɔdan. Kɔn nuɛ la ŋɛnyɛ kɛ randɛ. Cäŋɛ jɛn dämuɔl lɛ duerä. Ci kɔn a go̱o̱nɛ nɛ bi kɔn thuɔk bi kɔn kueŋ gua̱dɛ. Mɛn nɛ kɔn alɔŋ rɛy wecdan kiɛ rɛy Gambɛl kɛ liw ɛ kac. Kɔ ci kɔn ŋi̱i̱c kɔ liŋ kɔn kac kɔ liŋ kɔn thuɔk. Thuɔk. Jiɛk liɛŋdɛ kä kɔn. Mi ram lat thuɔk jɛn ɔ ram ɛ ŋut tɛn ɛnɛ. Ram ɛ bi ri cum wi̱c kɛ ŋɔak kɛ kui̱ ram ɔ. Instead of bi ka̱n ɛmɛ gɔ̱a̱dɛ. Ci yɛn gatdɛ tin thomä rɛy janɛ bär. Li dee yɛrɛ car kui̱ ciɛ man kɔn. Dee yɛrɛ car kɛ kui̱ ciɛ man kɔn. La näk dan kɛ rɔɔdan kɛ rɔ cɛ gɔaa. Mi kuayɛ lat dee tɛ jɛn ji̱n ŋak jɛn ji̱n ram thur targa ci kam na kɛ nɛ yi du li̱th dee tɛ. Kɛ nɛ di kɔn ya bar ya moc buɔt thaŋ in dɔŋ cikɛ töl. Do you think di kɛn rɛy Nuland? Thil mi dee jakä kän. But bɛ ji̱ contact bä ruac kɛ ji̱ in person. Mi dɔ̱ŋ jot luɔt bä ruac kɛ ji̱ kɛ telephone, mi dɔ̱ŋ luɔt kɛ nɔ te, mi dɔ̱ŋ lat kɛ nɛ kɛ ji̱ bɛ yɔt kä. But the point, wä nɛ canɛ nɛ kɔn canɛ kɛ luɔ̱ŋ mi kaŋ kɔn. Politic ɛ politic. Ɛn ɔ lo̱k Gatluak is different. Kɔn nɛ di bi li̱w ca bi näŋ ni Gatluak ruɔn. Ɛn ɣöö lo̱k ram mi dɔ̱ŋ tekɛ politik mi la Thakan Akandu is different. Nɛmɛ ɛ duŋ döör, ci duŋ Gatluak Ruɔ̱n, ci duŋ Alɛmɛthu. It's not about the politic. Nɛmɛ ɛ döör. It's not about the lo̱k ŋak, lo̱k ŋak. Mi la yɛ lätdi kɛ lo̱k kumɛ, kä ba wä näk ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal i̱ yɔ̱ŋ ŋu jek thi̱n la pay. Thil mi jek thi̱n la pay kɔn nɛy ti ba näk yɔ kɛ ciɛ muɔrɛ. Kari kɔn ci Gambɛl thuk kɔn. La ŋuan nath ɛ number kɔn. Thuk kɔn. Bi cäŋ ba kɔn näk, ba cäŋ ba kɔn näk thilɛ duɔr. Ɛŋu la solution kä kɔn? Ci yɛn ŋuɛ̈ni Gambɛl go̱o̱r bɛ yɛ thiec. Ɛŋu gui yɛn bi kɔn ɛ lɛl? Ca kɔn fail politician ni, yɛn kɛn kɔn. Mi yɛn anɔ kɛc ɛ lɛl duɔr, jɛn bi wä thiec yɛn. Ci wä thiec yɛn yɔ ci na lɛ diɛɛr kui̱du ca ilɛ guɔr. Gaat bɛrɛ te mi ran duɔr lat. Wä nɛnɛ mi ci kɛn lat mi gɔaa. Wä mɛn go̱o̱r kɛn ɛ jɛk. Ɔ thil bil dee näk kɛ liw tharam dee kään. That was the plan. But the plan jɛ fail. Ci jɔc gɔc kɛn töl na kɛn bar na tan ti liw ni di kɛl kɛl kɛ ram kɛl nɛr. So nɔmɔ ci jɛn a gor kɛn. Mɛtɛ they still working on it. Nɛy ti mi waŋ lɔcdiɛn jek lɔcdiɛn bɛc lɔŋ na nyir kɛn kɛ jɛ ma ci ɣän nɛn ti nɛy kɛ tɛr kɔn kɛ. Yɛn diaal yɛn ji̱ Gambɛl diaal tɔ ram dee tɛmɛ ni bär tuŋ wan mi dee leny ɛn mak. Dɔ̱ŋ dee ram kɛl kiɛ nɛy rɔ. Dɔ̱ŋ dee diɔ̱kdiɛn dee ɣän. Lat ni yɛ thɔk. Thil ram lenyɛ kɛ mɛn bär. Ni di kua communicate kɛ bä mɛ cɛ kua jɛ kɛ mɛ cɛ kɛ nhɔk ni. Almost 90% kɛ diaal kua communicate kɛ wär kɛn cɛŋ dɛ dhɔl ni tok ni kɛ tala ni tok dhɔl kɛ. But ci kɛl rit kɛl jɛ dɛ mɛn bä raar kɛ kui̱dɛ. Dɛ bä raar thokdɛ ni di ci mat dɛ kua kɛ cɛn cɛ gak kɛ yɛ dɛ. Cɛn dee la lät. Dee kɔn gaŋ ni kärɔ̱, dee kɔn nyɔm ni kärɔ̱dan, dee kɔn pɛlɛ kärɔ̱dan. Thil wec mi dee jiɛn kɛ jɛ nyɔk dee cie ma dee kɔakɛ. Ɛn mi go̱o̱r kɔakɛ nana kiɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r anɔ mi duɔr bɛ jek. Dee te kɔak ti ŋuan a dee rɛc kɔn. Gɔaa ba thok ba kueŋ piny. Ba nɛmɛ ci jɛn bi kɔn luäk. Mɛ bi kɔn luäk, bi kɔn luäk ɣän ni bi kɔn ben la dɔr. Mɛ dee nuɔri jek ɣän run dee jek. Gɔɔy dee gɔɔy kɛ nuɔri mɛ jɛ gɔɔy, gɔɔy dee gɔɔy kɛ gaat kä. Kɛ my future ɛ gaat. Gaat ku mi gɔw kɛ jɛn ɔ gɔɔy. Gaat ku mi bikɛ cieŋ la kuany rɛy wi̱c mi kual dam ni ji̱ thi̱n. Mɛ ji̱n bä thil mi ci lat rɛy tɛkɛ dɛ. To the beginning. So why ŋun lɔn gat ku lɔ cieŋ jiɛk ɣɔn kɛ mi ci nɛn kɛ waŋdun nɛn gat ku bakɛ lat jiɛk. Mɛ lɛt kɔn ɛ tɛm wä kɛn ci kɔn bi wä kɔn gat kɔn kɛn bɛc lɔ jɛk. Bi gat kɔn ku lɔ luɔ̱ŋ mi gɛr kɛn. Ci kɛn bi luɔ̱ŋ mi gɛr kɛn. Kɔ mindset bi pieth kɛ ɣɔn nɛn cieŋ ni kɔn jiɛk. That's why jɛn cɛn ŋa la bara ti dial ni la kuth. Ni la bak, negative, ni la bak riet ci rɔ di lot. Cieŋ ka luɔcɛ. The reason cieŋ ka luɔcɛ, cieŋ ka luɔc kɛ ɣöö nɛnɛ. Ti diaal mi luɔcɛ ni kɛ dee bun ɛn kɛ Facebook tɛm di luɔ̱ŋ ɛlɛn. Di kueth di mi lar di ɛ lar. But ŋu la solution kä kɔn ɛ ta̱a̱ ɛn wɛrɛ mi thiec kɔn ɛ dan. Bi jɔc kɛ ɣöö nɛnɛ rial kɔn gua̱a̱m mi ba gat kɔn cieŋ jiɛk. Kɛ run ba man kɔn cieŋ jiɛk, ba gua̱n kɔn cieŋ jiɛk, ba nyiee man kɔn cieŋ jiɛk. Kɔn ɛmɛ mi kɔn lat kɔn generation ɛmɛ mɛ te kɔn thin ɛ tɛ mɛ ta̱a̱ thin mɛ ti̱i̱ thin. Gua̱n kɔn kɛ gaat man kɔn gaat kɔn te bi ben nɔni. Kɛ future generation bi kɛn ɛ kuany bär 100%. Ba bar jiök wä näk nyimuɔr bɛ jiɛn, ba nuɔr jiök bɛ näk nyimuɔr bɛ jiɛn bɛ nyiman ɛ näk. Ji̱n tuk dee a tuɔk ɛ tɛ ko ci kuar kɔn ci kɛn guic kɔn nɛnɛ ji̱n raan mi kin rot thiek kɛ bar. Kin ɛ guic nɛnɛ bi lar nɛnɛ. Ɛn gat Gambɛl tɔ̱tɔ̱ kɛ refugee, ɛn gat Gambɛl ta̱a̱ nɛnɛ. Ji̱n dämar nɛmɛ kä mi information kɔn, kä mi tɛ̈ɛ̈n kɔn. Lar a guic nɛnɛ thilɛ kuäär bi jek kiɛ thilɛ kɔp bi jek. Lar a guic nɛnɛ ci ji̱n gat Gambɛl. Dee ji̱n gat Gambɛl kɔn nɛnɛ kɔk ci muɔr. Dee ji̱n gat Gambɛl kɔn nɛnɛ lat ci muɔr jɔr. Dee ji̱n gat Gambɛl kɔn nhɔk yɛn nɛnɛ gua̱n tɛɛr ku ci muɔr lɛ näk. Imagine. Does make sense? Does make sense? Thi̱i̱ rɔɔdu kä ruaadu lɛ ji̱n. Lanɛ mɛ wuni mi ken kɔn naŋ ni risk, thilɛ mi la bä baŋ, thilɛ freedom mi la bä baŋ, kä thilɛ mal mi la bä baŋ, thilɛ action mi ca naŋ. Rundɛ kɔn mɛ te al mɛ te wut cɔal i̱ Omodu Julu, ŋuan Omodu Bɔŋ mɛ te kuäärä, mɛ bakɛ näk buny kɛ jɛ. Wi̱c cɛ tekɛ mal i̱ köön nɛ kɛ almost 10 years. Thil Nuäär mi ca näk, thil Buɔ̱ny mi ca näk, thil Bar mi ca näk. Cɛ tekɛ mal i̱ köön nɛ nhɔk kɛn mal. Tëëkɛ mal gɔɔ cakɛ nyuɔ̱th mi lual i̱ buny kɛ näk kɛ ca näk kɛ. Jɛn ɛ ti mi ci Omodu Bɔŋ kɔm cu käp cu na tekɛ runda wäl. Thil ram ci kɛn nyɔk näk kɛ nyɔk. Kɛ ɣöö cakɛ moc kɛ lesson. These people, they need lesson. Go̱r kɛn lesson bi kɛn liŋ guap bi kɛn ŋa̱c kɛ ɣöö Nuäär kɛn i̱ tɛtɛ. Ci kɛn liŋ. Wi̱diɛn a päm. Wi̱diɛn la liŋ kɛ ɣöö cakɛ lät kä mi jiɛk. Ram ŋäc bär a gɔaa. A bar mi dee yin nyieny yɛn jɛ mɔ. Kɛ tet ku biɛ puɔt kä run bɛ ji̱ pɛth a nyɔk. Bar mɔ cɛ yak kɛp ɛ tɛr bä la kɛp ni ji̱ la mɛɛt mi di̱t. Ban mi cɛ ji̱ puɔt. Dee cop ni kɔ dee jiök ni nɛ ciek dua tɔ̱ ɛ jɛ. Cɛ ji̱ dee päl. A ji̱n tek bär nɔmɔ mi kui̱ci bär. Bär mi ken in nyieny in jɛ cɛ ji̱ päl. Cɛ jɛ lɛ la guicɛ ti mi la wä te ŋakä te lɔcdɛ kɛ ŋɔth. Mi dɔ̱ŋ di lɛ guicɛ nɛnɛ, you know what? Ram a ca puɔt. A kɔ päl. Thilɛ jɛ kä kɛn ɛmɔ. Thilɛ jɛ kä kɛn nɛnɛ ram ɛn nɛnɛ ca puɔt nɛnɛ a kɔ päl. Lɔcdiɛn tini jɛn go̱o̱n nɛnɛ ram ɛn mi ca cak dɛk ca dɛk. That's it. Mi take action ba jek jɛ a jek jɛ. A ji̱n kä rɔɔdu bi rɔɔdu kul tɛŋ la ji̱n ɔ, hey, you know what? No more. Ci bi la näk anymore. Cä thok. Kä nɔmɔ ni bi lɛl ŋu, bi lɛl ji̱n. Ji̱n ŋuɛn Nuɛɛr nɔmɔ ji̱n bi lɛl. Instead of bi wi̱i̱ ni kɔn ni ciaŋ kä media. Lada mi tëëk mi ci raan jek la information dee dhil pass kɛ bɛ thop. Instead of nɛnɛ dɔ̱ŋ bi judge ni jɛ, just listen and just go figure out duɔ̱p dɔ̱ŋ bi diɛ guic diɛ lat kɛ jɛ. How do you feel now? Mi ku ci wä ku muktab ku Nuɛri jiök ku buɔc bar kuec a jiök ji̱n sidatanya, sidatanya, sidatanya. La ja cari de. How do you feel? Mi bi bar dɔŋ be ben jiök nɛnɛ mɛrɛ jan kun kɛ Nuɛri kun kɛm kɛ nɛy. Ji̱ ram a thom Nuɛri lɛri kɔn kɔn Nuɛri. Lɔcdu la ja guici di, la ja cari di. Ɣöö di nɛ lɛri ku kiɛ di ciɛ muɔr di kɛ nhɔk bak ɣɔn näk. Imagine. You will get money today bikɛ thuk run. But do̱ru thil gua̱ bo̱o̱ thi̱n. Bi li̱w bikɛ lo̱k dɔ thi̱n la do̱r. Gaat dap kɛ thɔn ni ciaŋ generation to generation, generation to generation. Te ni kɛn thi̱n ciaŋ wäär kɛn ciaŋ lɛr. Ŋot bakɛ cɔl Nuɛr cakɛ bi cɔl bar. At the same time. Ji̱n kɛɛl mɔ di guic ɛlɔ̱ŋ. But yio̱w di ba kam ji̱ dɔ̱ŋ di mi 1 million ba mi 2 million ram ca kam ji̱ gua̱n tɛr. Bikɛ cam bikɛ thuk. That's it. Ci dɔ̱ŋ bi cu rial rɔɔdu kä kɛ rɔɔdu la ji̱n. Ci ji̱n kä rɔɔdu, ji̱n dhɔrun kä rɔɔdu ji̱ ram ci kɛn ɔn mɛ kɛn li̱wä. Ci ji̱n kä rɔɔdu ba lɔ cɔl Nuɛr. That's the ji̱n mindset di la go̱o̱ri bi lath wi̱i̱du. Mi ci lath wi̱i̱du nɔmɔ thil ram dee ji̱ luɔ̱ŋ mi kɔkɔ ji̱. Because the dhɔru mi ci lath nhiam kɛ nhiam ji̱n di̱n ji̱n kä ti diaal. Because mɛ bi ben ɔ yala mi gua bi jek. As ɔ cɛ ji̱ bi gɔl kɔ ji̱ Nuɛr. The same thing mɛ jek Nuɛr mɛ bi jek kɔ ji̱ Nuɛr. Mi ku kɔl ɛ kɔaŋ ni kɛ thop kɔn nɔ ni kɔ ka wen ni ŋak jɛ lɛr kɛ thul bil mɛ ŋak dee lɛl ni ŋak jɛ ni. La go̱r kɔn ni na. Imagine na mɛ cɛ kɔn bi luäk. Cɛ kɔn bi luäk. Mɛn go̱o̱rä bä lar yɛ yɛn ŋuɛ̈ni Gambɛl. Guys, jɛn ɛn papar ca yɔt. Ca Kuoth ci kɛn a loc kɛ game. Kɛn a loc kɛ game. You guys wake up. Wake up. Just jiac wi̱du nhial. You guys think. Carɛ. Min jɔak bä la̱r yɛ. Mi cɛ wä carɛ. Kä cia jek nɛn ɛ tëë mi ba lɛl. Bär. Jäl kɛ kui̱ lɛr. Te ram jäl kɛ kui̱ duɔ̱p kɛ duɔ̱p lar kɛnɛ i̱ täŋ ci kɛn ŋuɔk. Ɛ kɛnɛ ka buɔl ni gua̱a̱r dan ci thil bil cɛ tuɔɔk. Ji̱th kɛn kɛ diaal wä na kɛ kui̱ yiër, wä na pɛn kui̱ yiër, wä kɛn kɛ ilɛ. Te ram bi ben kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱m at all. Mi ji̱n kan nuɔ̱ɔ̱rä mi ci kɛc ci guic ti mi thil bil mi duec mac. Jɛn cɛ kɛ thuŋ lat jɛ mɔ mi duec mac, duec ni nɛ kɔn mac. Te ram bi ben kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ täŋ. Dɔ̱ŋ da̱a̱ thil bil kum dee wuɔm mi ŋäcɛ te poli ni ji̱dɛ te dee ni ji̱dɛ dɔ̱ŋ jɛn bi wuɔm ni. Ci kɛn jek ɔ bikɛ gɛr kɛ kui̱ yiër, ci kɛn jalen kɛ luc kɛ riɛk kui̱ yiër, ci kɛn a dol lɔr kɛ thɔk. Kɛn ɛ ti lak kɛn disease na mɛk kɛ kɛɛl. Kɛn nɔmɔ ŋu banɛ lat ɔ. Jɔɔc ɛ ba nak ni kɔn kui̱c mɛ kui̱c kɛn duɔ̱ɔ̱m pal kɔn bi kɛn kɔn näk thin. Ku bi kɛn ŋa̱c ci nɛ kɛn bia jäl kɛ jɛ. Ŋu banɛ latdä. So ŋu banɛ latdä wä nɛnɛ. Canɛ rɔ̱dan mat kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ dee kɔr mat kɛ jɛ mɔ. Canɛ jal kɛ duɔ̱p guic kɔn dee kɔn jal kɛ jɛ mɔ. La mi cɛ riet lar kɛ ca, mi cɛ riet lar kɛ ca päl dɛrɛ ram mi ja wɛ thiaŋ ɛ yɛn. The reason why. Nɛ mɛ social media tëëkɛ ti ŋuan dee jɛ käp kɛ ti dee käp. You need to talk duɔ̱p dɔ̱ŋ bi guic jɛ nɛnɛ bi speak kɛ jɛ mɔnɔ kɛ smart way. Kɛ kɔn diaal pɛl kɔn ŋa̱th jɛ nɛnɛ yɛn duɔr a gut kɛ ta̱a̱ ca lat kɛ jɛ mɔ. Konɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri la lop piny ti la jäl. Kuac kɛ mi bi tuɔɔk ɛn ɛ tɛm. Kua guni jɛ nɔnɔ. Na rɔɔd in tit. Mi ji̱ ker gul social media thiec dämuɔr gɔw kɔn mal kɔn wec tëëdi. Bi gul a kac raar. So canɛ community dan canɛ jɛ nhɔk as a nhɔk kɔrɔ dan kɛ jɛ. Ci kɔr bi nhɔk kɛ lec baŋ. Ci kɔrɔ dan luäk kɛ wä nɛnɛ ŋut tuɔkɛ. Community ca thuŋ. Kɛnɛ mɛ kɔn bi thukɛ. Kɔn bi locä. Te ram dɔŋ bi loc, bi loc jɛn, bi loc jɛn. Bi loc ram la ŋɛn mi la gat kɛ mbɛɛr. Gua̱n kɔn kuar kɔn cikɛ thil luɔt cikɛn kɔn fail. No way. Thil duɔ̱ɔ̱p bi kɛn kɔn la luäk kɛ jɛ. Cäŋ kɛl cikɛn kɔn bi luäk. Ŋuɛ̈ni ti te gua̱n mal kɛn diaal cikɛ wä politic cikɛn ji̱ ka̱nɛ most of them. Cikɛ rɔ̱ ni par kɔr kuar ti kɔm. Cikɛn mi cualɛ wä ya wä yɛn a ki thara goc. Ɛ gil sinu mi nak gɛrɛ. Lo̱k yɛn wa nhɔk yɛn ba lar yɛn nɔnɔ. Kɔ most of you guys te kɛ gua̱n mal ni kɛ tɛm kɛ luat tut. I don't know kua cia wä thin. Yɛn diaal rudun wan cia par rɔ kɔr kuarɛ lat yɛn cɔk cɔk. Gua̱n yɛn na lat yɛn guiɛr. Instead of nɛn dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛ tɛm ɛmɛ. Tɛm kua yɛ go̱r lɔŋ community, tɛm kua yɛ go̱r do̱run kɛ jɛ. Tɛm gua̱a̱ dɔ̱ŋ dee yɛn na luäk kɛ jɛ tɛm ɛmɛ. Jɛn tɛm dee yɛn kɛ jɛ bɔ kɛ thiec yɛn dee tɛn yɛn kɛ thiec yɛn instead of dee wä tɛn gua̱n di̱n kɛ thiec yɛn. Ɛ jɛn tɛm dun ɛn mɛ dee tɛm dee in ku jɔɔc kɛ jɛ, mɛ dee gua̱n mal jɔɔc kɛ jɛ, dee rɔɔdɛ jiɛc kɛ jɛ. Ɛ dee yɛ rɔɔdun ŋa̱c ɛ dee yɛn lar rɔɔdɛ nɛ kɛ kɔn ŋa̱nɛ. Mini akil balɛ gɛ wun a cun ɛn dee zim thunät. A kuän mi dee kuän, dee yɛn min go̱o̱r yɛn mi dee yɛn a nhɔk ni wän ki mi cam yɛn ni wän dee leny. Kä kuän ɛ cam yɛn ni wän mi jiɛ yɛ rɔɔdun kɛ kui̱ döör. Kuän ɛ cam yɛn ni kɛn kuän cam yɛn ni te ŋula dɛk dämɔ. Kɛ tɛmɛ jiɛ yɛ rɔɔdun kɛ jiɛ yɛn ak salama selwin selfini kaskaza. Jiɛ yɛn yuɔth diɛl. Ka yɛ raar. Gak yɛn, lo̱k yɛn ɔ yɛn kɛn, caŋ nuɔrɛ jiɛ. Yɛn ni kɛ. Yɛn ni kɛ mɛ thɛr mi lät yɛn ɛ tɛ, ŋu lät yɛn ɛ kɛ thak mɛ. Tɛmɛ mɛ go̱o̱r ni luäkdun ɛlɔ̱ŋ more than anything. Rudun ŋa̱n ŋa̱c yɛ. Mi ŋi̱ci ci kɔn te gua̱n mal during Salama yourself. Kɛ movement mɛ kɛɛliw. Kuɛn ɛ cam inɛ ŋuci kuɛn mɛ jɛ bä leny kɛ jɛ kɛ cuɔm ɛlɔ̱ŋ bi ben gu nhɔk nɔ bi ben guɔ̱r kuar jɔk kuarɛ. Instead of freedom. Ɛ ben kɛ tɛmɛ dan kɔn te kuäärä mɛ te ni kɛ lɔt tut kuäärä. Kä we've been fighting kä ɣöö Nuäär ca nyɔt. Why now? Mi ku te ni bar la kuäär. Ɛŋu dee kɔn pen ɣöö dee kɔn fight kɛ tɛm mɛ tɛ. Mi dee kɔn nyuɔth buny di kɔn ɣöö nɛnɛ cäŋ nɛ jiɛk. Mi dee kɔn nyuɔth kɛ ɣöö nɛnɛ mi lɛ nɛ mi lɛ diɛn ɛmɔ ci nɛ gör. Guys. Jiac rɔdun. Jiac rɔdun. Yɛn ŋuɛn ti te guan mal ti di̱n yɛn ti lɛm ni yɛn kɛ nɛ yɛ mäth. At least. Bɛ di meth ti lik na cu. Te nɛ kɔrun at the time. Yɛn a nikä. Baun sa di nanta igaza yas faligal. Go̱rɛ yɛ lɔŋ kɛ tɛm mɛ. Cɛn go̱r bä ciötkun kuɛn kɛ kuɛn kɛ ciötkun lath ni kɛ risk. Ŋäcni ji̱ ram ɛ tekɛ gua̱n mal ni ti̱ni kɛ. You guys wake up. Jiɛcɛ wi̱dun. Jiɛcɛ yuɔth nhial. Cuarɛ leth kɔr kuɔrɛ. Gɔl lɔ ruɔn ɛ kuäär bɛ jiɛn ni run. Anytime bɛ jiɛn. Okay. Ɛn kuäär bi ben kɛ liw bɛ jiɛn. Ci kuäär bi biar lath kɔr, bi kuäär bi biar lath kɔr ɛ kɔn ɛnɛ. Simo ɛ ŋak. Kä yɛn diaal thil ram leny kɛ friendship Gatluak. Ɛ kɛn ni a kuäär mani ma ciɛ tɛ. Kä mi tëë mi wä jiɛk go̱o̱r jɛ nɛn bi ran dhil la thil mi bi dual kɛ jɛ kɔn nɛn la diɛ ji̱n friendship kɛ ran ni ti ji̱n friend kɛ ran kɛ wä ji̱ ram ran mar do. No. Mi friend kɔn friend. Mi mar mar nɛy. Kɔ mar ci riɛm ti ti ŋuan thin dɛn a mar kɛ. Dee mar kuën dee mar ɛn duɔr dee mar kɛ dee mar kɛ. Yɛn diaal gua̱n thikun dee thil ram leny kɛ Gatluak. Kä yɛn diaal kɛ yɛn diaal yɛn diaal yɛn ɣöö ya ɣöö yɛn. Lät thalat afi bɛ mulu. President Tuc mi katatel. Yɛn ni di guru kuar. Fighting kɛ kui̱ gankun, fighting kɛ kui̱dun, fighting kɛ kui̱ manikun, kɛ nyiee manikun, kɛ kui̱ guɔrikun. Kɔ bikɛ survive ti bikɛ cieŋ guarɛ Gambɛl. Cia päl cia rɔn riet kɛ wä nɛnɛ. Gur yɛn kuar. Kuɛn ɛ cam in ɛ jɛn cam in mɛtɛ. Ganam yi nor kɛn. Almoth kɛn. Guys, wake up. Jiɛc ɛ wi̱du nhial. Jiɛc ɛ wi̱du nhial. Matɛ rɔɔdun. Difference kun de ci tuɔɔk nɛ kɛ tɛmɛ nan politika ci rɔ da̱k ɔn mɛnɛ jɛ just kueŋ jɛ piny. Canɛ difference ni kɔn te ci tuɔk nɛ kɛ tɛm Gatluak Tut kɛ tɛm ŋu palä kɛ. Just mɛnɛ ben la nuɔrɛ. Forget about ɔnɛ nɛ ŋak cɛ kɔn lɛl nɛ ŋak cɛ guany ŋak cɛ. Just you guys come back together again. Just think. Matɛ rɔɔdun. Nyuɔrɛ. Lath ɛ mɛth piny. Ti guath ŋuan di ciöt kɛn cualɛ tɛ, but te yɛn tek risk kɛ pɔl ti Gambɛl. Kɔ jɛn ɛmɔ dee wä lɛn nak kɛ kui̱dun tɛ dee lɛl jɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak. Kɛn ya ciöt kɛn cɔl ni cäŋ ti mi dɔŋ yi tuɔŋ ɛn guath dɔŋ thil mi cɛ lat. Dee wä yɛn ɛ yɛ. But cäŋ mi kan ciötkun cɔl ŋäc yɛ rɔɔdun ɔ, kɛ yɛn ŋa̱n ruacɛ kɛ kui̱dun. Guys, matɛ rɔɔdun. Cɔl rɔɔdun. Thiec rɔɔdun. Kɛ kɔn Nuɛri wala kɔn Bär. Ni di li̱w kɛ Nuɛri wala kɛ Bär li̱w tɛ. Ɛŋu la freedom dan, ɛŋu banɛ lɛ la solution? Ɛŋu banɛ jek la action, ɛŋu banɛ jek kɛ kɔrɔm? So ti ti mi kɛn kɔn lat kɛ tɛm mɛ thɛram bikɛ lat go̱lä gɛr wä nɛnɛ yɛn ni tin la ŋuɛnɛ te ci fight kɛ kui̱ Gatluak, kɛ kui̱ Gatluak Tut. Yɛn ni te ci fight kɛ kui̱ Nuɛri, riwdun cakɛ yɛn. That's why sometimes cä cia duɔt duir, tak respect di̱t kɛ yɛ. Kan mɛn ben kɛ ciöran kä live video. Kä you guys, duer yɛn ni ciaŋ wär kɛn cäŋ däl. Ti lɛ diɛn kɛ liɛŋ kɛ ti diɛn nɛn kɛ ni ciaŋ. Kan yɛ mɛn expose. Kɛ ŋa̱c jɛ ran lar a gɛr anytime. Ran lar a gɛr anytime. You guys love our community. That's the way you love your kid and everything. Canɛ ben kɛɛl. Jɛn ɛmɔ go̱o̱rä bä lar yɛ. Yɛn ji̱ guŋɛn gua̱n mal nɛ mɛ wek kä yɛ lɔŋ. Please, guys, matɛ rɔɔdun ɛ nyɔk. Ka lɔ ruɔ̱n mi tëëk nhök duur cɛ dee wä yɛn ka dee ŋu cia duɔl lɔ ko̱ŋ ko̱ŋ a jɛ bɛ tɛr ram kɛl dee wä jiɛn ji̱ dun mi cia duɔl lɔ cian mɛ lɛl nɛnɛ. Dee ni wä lar kuäär. Ba Doctor Gatluak Ruɔ̱k kɛ nhök dee kɛ Nuɛri mi cie jɛn ɛmɛ go̱o̱rä bia rɔ käp kɛl. Start to the politician kun go̱o̱rä bia jal kɛl la Nuɛri. Bɛ dhil tekɛ tɛn kun. The same thing ta̱a̱ lät bärɛ mun. Bɛ tekɛ tɛn kɛn kɛ gat kiɛn. Jɛn nɔmɔ go̱o̱rä bä lar yɛm. Kuoth ɛ kɛɛl yɛ kuɛ share. Bia tekɛ man.